no revimees. Vaatan, et striidimehed saaksid siit korralikult lasta veel nendega. Sa laristad jah? Tegelikult noh, sinu autol on see üks ring. Kas on mõtet veelgi raisata? Aga noh, mul on neid siukseid poolikuid paremaid veel terve hunnik. Hunnik on jah seal. Nurgas. Noopisime kõige paremad ikkagi välja ja nendega ikkagi sõidab. Jah, et valmistume viimaseks väljaminekuks see aasta 2023 hooaeg. Teeme kõrvalsõidud ja teeme mõned sponsorsõidud. Ja viimegi vanad rehvid ära ja Karel viid Artile neid rehve, mida ta ei kasutanud ka 2 tulpa tagasi. Puhas raha. Järgmine aasta, noh, kes teab, mis järgmine aasta toob, aga äkki sõidetakse ikkagi nende suurte brankadega siin, mis riiulis on. Ja meil on rehve tegelikult väljas ka terve hunnik ju. Et neid koguneb ja neid koguneb kiiresti. Siin on ka veel tegelikult siukseid, millega saaks sõita. Siin on õigesti ära lõpetatud. Jah, need on ära lõpetatud ilusti. Aga siin on oma 30 rehvi, ma arvan. Et rehve läks palju. Ma ei tea, kas me oleme selle video ära teinud aasta kulutuse numbrid või mitte. Aga noh, mul läks vist umbes 150-160 rehvi. Martin jõuab ka välja arvutada. Nii et ongi, lööme MT Shopi bussi täis rehve, uusi ja vanu. Lähme toome Mannergule rehve juurde. Siuke exchange. Ja kõigil, kelle rehve vaja on, ma ei tea, kui see video väljas on, kas on talv käes või ei ole, saab MT Shopist, kasutades Vampiro sooduskoodi ja saab ka Arti juurest, kasutades seda koodi. Nii et vaadake, kust saate parima pakkumise. Hakkame peale loopima seda. Vihma on ju sadanud. Noh, kui avatud ruumis on, siis ei olegi nagu palju rehve. Aga bussi sai täis ikka. Kõik vesi vaja välja saada neid. See on mõnus töö. Kuidas saab rehvi seest vesi välja? Kommenteerige. Mis trikk on? Mis trikk on? Arti teab. Tuleb teha mingid pika-ikad. Loobitud on natuke. Kas te teate, mis on Car Vertical? Ilmselt meie pikaaegsed jälgijad juba teavad, aga võib-olla meil on uusi jälgijaid ja ma loodan, et meil tuleb uusi jälgijaid, sellepärast on unsubscribe nuppu, nagu nii-öelda subscribe nuppu on täna vajutamata jätnud juba 36%. See protsent kasvab. Tõmmake nüüd protsent teisele poole üles tagasi. Ja Car Vertical on mu saatnud siukse huvitava väljavõtte, et näitab kahjustused, me saame vajutada siia kahjustuse peale, siis ta hüppab sinna auto juurde. Näeme, et Saksamaal on toimunud hirmus pürakas ja siis on teadmata kahjustus. Aga mis mulle eriti selle kuulutuse juures meeldis, kui me läheme üles tagasi, siis on pildid. Ja neid pilte on siin uskumatult palju, kui me peale vajutame. 115 näitab. Igast plokist sa saad lahti tõmmata pilte veel. Meil on siin üks BMW, näete, mis on ilus. Ja siis mingi hetk, kui me siia alla lähme, siis ta isegi ei olnud enam nii ilus. Siis ta on natuke katki ühe nurga pealt. Ja siis on 11 pilti, kuidas ta on katki olnud, saab veel lahti vajutada, vaadata neid katkisid pilte ja siis on toimunud uued pildid 9 tükki, kui ta on jälle korras ja müügis olnud, et iga müügikulutusega on need pildid läinud ägedamaks ja vägevamaks. Selles mõttes, et kõigil autoreportil muidugi Car Vertical'is pilte ei ole, aga asi areneb ja kasvab ja mida internetis avaruses leida on müügipilte, siis üldiselt need leiab ülesse. Et väga kasulik abimees, läbisõitu saab vaadata ja vaadata, kas tal on mingid piiranguid peal ja nii edasi. Kui te autot hakkate ostma, kindlasti kasutage Car Verticali ja kasutage kindlasti Vampiro ja sooduskoodi. Sooduslingi leiab alt või kirjutage lihtsalt Vampiro ja sinna sisse. Ja tegelikult tänagi ma istun huvitavas autos ja ma ei ole veel selle Car Verticali vaadanud, aga võite arvata alla ära ka, mis auto see on. Eks seda näete tulevastes videotes ja võib-olla põgusalt räägime ka sellest laivist, mis toimub pühapäeva õhtul. Nii et ärge kuhugi kaugele minge. Arti juures tagasi. Arti on meil hull mees, rehvisponsor. Samasugused rehvid nagu mul driftiautol ees on ekstreemid ja vihmakaid. Niimoodi, et ma ei tea, kas ta tahab, et meie Mannergul tuleks kuradi õõtsoop alt kurvis keerates ära või? Et nendega on liiga palju grippi äkki. Või mis sa arvad? Ei, nendega rohkem grippi kui muud drifti-rehvidega. No nii ongi, ma räägin. Et see on päris hull. Et autod vaadatakse nüüd peale viimast võistlust üle, nagu me rääkisime, mis me oleme kõrvalsõitu tegema, et Martinil sai, kus see Weisswagi kaigas on? Ma panin siin laua peale selle kuhugi. See makaron. Peaks olema sirge. Kuule, aga ma arvan, kruustangide vahel või pressi all sirgeks teha saab taas kasutada. Siin on ka natuke probleeme. No seal on ka probleeme, ikka lõi ära. No lahti võtmisega läks siit juba kõik. Garantii Weisswagi saatma. Aga see ots on terve.
Jah, ja mul tekib üks liitmik turbo juurest sealt natuke õli, see on vaja ära vahetada. Uks käis Fiber disainis Eeriku käes remondis. Nüüd ta remontis selle niimoodi ära ja ütles, et järgmine kord, kui murdub, siis jääb nagu see osa jääb maha. Et palju suurem tükk tuleb ära. Karl paneb siin aknad ja asjad tagasi, ukse lukud külge ja saab autole ukse ette panna, muidu on äkki liiga külm sõita seal. Oktoobri lõpus. Ma ütlen, et vestel juba oli nii külm, et jalad külmetasid kogu aeg. Oli jah, päris jõhker. Ja mis meil veel siin toimub? MT Shopis näete, kaupa koguneb, sellepärast, et on jõuluaegne periood tulemas ju. Inimestel on vaja asju, mis on bassein või? Ma ei tea, kas see on suur, andmeid näita. Suur lillepott või siis kümblustünn. Niimoodi, et hakake aegsasti varuma juba jõulukinke, sellepärast ega see aeg ei ole ka enam kaugel ja ega jõulude aeg hakkavad kõik tellima, tarneajad lähevad natuke pikemaks, niimoodi, et olge targemad, olge teistest ees. Ja kasutage Vampiro sooskoodi. Muidu jääte ilma. Ei saa õigeks jõululaubavaks kaupa kätte. Ma ei tea üldse, kuna jõulud on, nagu selles mõttes, kus nad kalendris asetsevad. Kas saab pika nädalavahetuse või lühikese? Aastavahetus on küll pikk nädalavahetus. On jah? 3 päeva on vahet. 3 päeva on vahet või? Teeme kõik punaseks või? Kolmapäeva, neljapäeva, reede. Teeme kõik punaseks. 2 nädalat puhkust, ühtegi videot ei tule. See teile meeldiks, pange like nüüd kõik. Kas Karel võib puhata 2 nädalat jõulude aeg niimoodi, ühtegi videot ei tule? Sa oled isegi teinud väga kiiret tööd. Oi, ma olen ikka hullu pannud siin, et tegelikult mul pea on tahtnud plahvatada siin paar õhtut järjest ikka. Et võistlusvideod, kõige karmimad videod, nagu ma olen öelnud, ja neid sai 2 tükki siin järjest tehtud ja lausa peale võistluspäeva pühapäeval tulime tagasi ja juba 3-4 päeva pärast oli video olemas Patreonis. 3 päeva pärast. Nii et kõva värk. Vaata, mul on autole disaini vaja ümber teha. Sellepärast, et siia koguneb liiga palju lisaraskust. See ei ole okei. Lõikame kõik ära, kergemaks. Kõik kergemaks. Meil on relax käes, oota veel, oota nüüd. Ei, see on ikka kehva koht, seda ei tohi ära lõigata, ma arvan. Kõik maalt lahti. Jah, põhimõtteliselt koguneb. Alt lahti ja... Riia kuradi rehvi torm ja männi käbi semned. Aga autod on enam-vähem jäid ellu ju kõik täitsa ja näed, mul seal väike küllepleki probleem on, äkki Fiber Design siin tahab meile veel teha igast asju. Tulevad panniräpiti tiivad. See tagastange on täitsa lõpuni elastud ja katuse võiks teha juba kergemaks, kõikide võiks teha. Kevlarit või? No vaatame, meil ideed on siin, vaatab saama hakkab. Kus lähed? Mul on see... Kus lähed mängima? Delivery van. Jüveku on katki. Eport 6.25, ei 6.45 hommik. Mehed lähevad F-ile Mannergut sõitma. Laivimeeskond on valmis. Tänasteks kõigiks ootamatusteks. Magan veel natuke. Maga. Laivi käima saatis 8 tundi maganud praegu. Nii et pakime kiirelt ja siis paneme rattad, viskame polo peale veel, tungiga polo peale ja polo on valmis, aku laeb, võtame laadija tagant ära. Ja läbi terminali tankla tõmbame kõik paagid silmini täis. Me oleme nüüd jõudnud siia Pärnu ringrajale lõpuks kohale jõujaama boksi ja kunagi, peaaegu aasta möödas või? Aprill? Aprillis, jah.
aprillis käisin, mis pubis oli? Aleksandri pubis, me aitasime koolinoori. Me aitasime koolinoori, jaa. Kutsekoolide võistlused olid ja meie olime kohtunikud. Me olime kohtunikud ja kohtunikud käisid lõõgastumas Aleksandri pubis pärast ja peale mitmendat kaljajooki hakkasid mehed mõõtu võtma sõnadega, kumb on kiirem ringrajal. Oli nii või? Või mäletad seda lugu teistmoodi või? Mina olin ikka üsna selge, ma pigem nagu suunasin, ma tahaks seda nii mäletada. Sa tahad öelda, et ma olin täis? Ei olnud. Mul on alati huvi tundnud, kui kiire see jõujaama mannerg on siis, millega sõidetakse ka PTC-d nii-öelda päris ringrajavistust. Baltic Touring Caris käime sõitmast, et saada esimest sõidukogemust võimalikult odavalt. Et nii kestvussõitu kui siis sprinti ja teine eesmärk ongi siis kõik algajad, kellel pole ringraja kogemust, saavad tulla mannergu etapile kestvussõidule, rentida teie käest, mis on siis juhi koht. Ja osta juhi koht ja saada oma esimene kogemus, et kuidas on teistega koos sõitmine, et õpid peegleid jälgima, õpid trafficus sõitma, et see võimalikult odavalt oma esimesed vead ära teha või? Täpselt nii. Meil on see challenge'i osa siis. Mis see värk jäi? Meil hakkasime vaiglema, et kumb on ikkagi kiirem siis mannerguga. Karel hakkas vaiglema või sina? Ilmselt Karel hakkas vaiglema. Ikka mina, on ju. Ja siis nüüd täna challenge ongi see, et me võtame juhioma mannergu. Ma teen paar ringi soojaks. Sul ei ole soola vaja. Sul on koduraja eelis, koduauto eelis. No sul on kõik eelised maailmas. Olen nõus. Ja siis Ringo läheb, sõidab, ma ei tea, mis me teeme siis 5 ringi või? No teeme 5 ringi, saame ühe sooja, teeme 3 kiiret. 3 kiiret ja 1 autos ja nii öelda. Siis ta tuleb maha vaatama, mis aja ta sõidab, siis läheb Karel, vaatab, kas sõidab üle. Nii, kui võidan mina, siis saad sina koha meie mannergus tänasel etapil. Sõita, isegi ma vaatasin, nimi on isegi külje peale pandud Karel Piire. Ta on nii enesekindel, et ma võidan sind. Mul pole endasse palju usku. Nii, ja kui võidad sina, siis sa saad Kareli Pro-klassi driftiautoga proovida driftida. Kaks jooksurehve. Niimoodi, et tegelikult sa oled ise ka drifti sõitnud, sa oled Audus siin samas Porsche ringil tegelikult teinud drift-taksot. Jah, mul oli see 4-kohaline driftikas ja kuna ma olen maha müünud, siis teinekord on, kui siin mingid driftisõidud on, siis natuke ikka isutad. Nii et ta tahab proovida õiget Eesti meistri autot ikkagi. Niimoodi, et stakes are high. Niimoodi, et parim mees võitku siis või? Kindlasti on libe märg on ka. Väga libe on. No mina seda rehvi soojaks ei saanud, ma arvan praegu. Päris külm on jah. Thanks! Ei, ma lasin ikka drifti ja särki-värki. Mul oli ikkagi paar korda ohtlik olukord. See auto keerab ise kurvidest päris hästi. Keerab, tõmba seda peale. Praegu on see... PTC seade või? Ei. See müts mulle sealt kõrval. Praegu on saba, minu meelest läheb jube kergelt alt ära. Lähebki. Väga kergelt ja kõik rattad lähevad loha jumala kergelt. Mitte nagu tagant, vaid kõik. Very scary. Seade ei olnud minu jaoks. Vaatame. Selles mõttes ma käisin ära. Ma tean, et Ringol on ka raske. See ei ole üldse lihtne. Vaatasid aega ka. 1.42.8. Ma ei tea, palju me meie omaga sõitnud oleme. Nii, see mu trendiring on tehtud nüüd 5. Nüüd Ringo paneb põhjad siin 5 ringi ja siis mina saan uuesti 5 ringi, siis on enam-vähem aus.
noh, tegelikult ei ole üldse aus, ma räägin, see auto minu jaoks nii võõras. Teised mehed peavad sellega 8 tundi taha Mannergut ka sõitma, ma ei taha seda ära lõhkuda. Kas Karel Piiraja jääb siia või tõmmatakse siit nimi maha siit täna? Tõde selgub 10-15 minuti jooksul. Vaata aega ka. Noh, mida 1.19? See valetab. Ei, see on see mahatuleku ring. 1.39.7 oli parim. Ehk 3 sekki ikkagi või? Jah. Vana vänt. Kus ma selle 3 sekundit võtan? Ma ei otsi. 4 rehvi mõtle. Aga jumal libe on ju? Oled nõus, et rasked olud on või? Ei, muidugi on jah. Ja siis ma esimesel kiirel tegin, hakkasin spinnima seal. Ma nägin, jah. Ehmatas natuke ära, sul on see. See jäi valesti koht. No 3 sekki tagasi võtta on päris keeruline, aga eks ma olen proovin siis. Ei sitta. No sa teed ikkagi sõita ju üle. Sa keerasid siin mingi boosti nuppu endal peale. Tahad, ma ütlen sulle nüüd suure saladuse. Sa driftis ei saa sellest aru. Või tähendab saad ilmselt, kui sa ei vii rajal kokku. See, kus on rehv maas. Ma tean küll, mis sa nüüd öelda tahad mulle. Jah. Ma sõitsin kuiva joont. Ja täpselt. Ma tean seda kusjuures, aga ma ei sõida nii iga päev, et see tuleks naturaalselt. Sellepärast see on loogiline. Kuulsite, Kaupo Reib jah, salati see rääkis välja. Ka ma olen hästi õnnelik ka läbi tees. Ole õnnelik. Said driftimehele teha suhkamit. No ma räägin, sul olid kõik eelised. Ja nüüd ta ütles ühe eelise veel, mis tal on. Ja ta ei võinud seda enne öelda, vaata kui võistlusimunine sa olid. Muidugi. Räägi siis rahvale, kuidas vihmaga auto 24 ringil või Porsche ringil sõita tuleb. Seda kõigil öelda või? Loogika on see, et kui ilm on märg ja need kohad, kus rajal on rehvi maha sõidet kõvasti, ehk kus kuiva trajektoor on, siis see koht on alati libedam. Ja siis ta ütles mulle pärast seda. No thanks sõber. Järgmine kord ma panen boosti seada sulle driftiautos miinimum, mis ma ütlen. Ma ei saa nagunii vahest aru, nii et sa võid keerata seal igast nuppe. No okei, aus võistlus oli, ega mis seal ikka siis challenge on tehtud, oleks ägedamalt, kui on kuiv. Teeme mõned õlled ja siis räägime uuesti ja teeme kuiva ilma ka. Karel sai ikkagi 3 sekiga tappa ja tänu sellele, et ma sõitsin jah nende libedate osade peal ja see auto ei kuulanud üldse sõna, et ma lasin ikka drifti päris mitu korda sellega. Eks ta tahab varjumasse märjaga sõitma, et see ei tule nii kergelt. No et ma ka roostes, ma pole ammu ka Mannergut sõitnud, vaatame, kuidas me enda kotletiga hakkama saame. Aga kes tahab siis jõujaamast või tähendab saada rinka kogemust üldse ja Mannergu etapp on tegelikult üks selleks kõige lihtsam moodus, on ju? Kindlasti kõige odavam ja kõige lihtsam ja kõik siuksed, kui midagi juhtub, siis see tuleb kõige valutamalt siin.
ja sellega ongi, et kui te ise autot ei raatsi ehitada, ette valmistada ei tea ja ei oska, siis jõujaamas on rendiautod olemas, mis on ette valmistatud professionaalide poolt, kes sõidavad ise päris ringrada ja mis see koht maksab? Saladus? Ei ole saladus. Porsche ringil on 600 eurot on kohe maksumus ja sõidame 8 tundi, 4 juhti ja iga juht sõidab 2 korda 1 tund. Ja võib-olla saab lõpuks karika ka ja mingi kalja. Pilsneri ja karika. Jah, Pilsneri ja karika. Võt selline oli see challenge siis, eks me kunagi suvel siis ma venitan, millal sa autoga võib-olla sõita saad. Ja järgmine kord teeme teistpidi, sa tuled meie mannerguga sõitma, siis on ausalt. No ma võin täna ka tulla teie mannerguga sõitma. No ma natuke võin sõita. No vaatame, lepime midagi kokku siin laivi ajal. Challenge on läbi, ma kaotasin selle, aga Ringo tegi mulle tüssu, ütles, et sa pead ikka nende mannerguga sõitma. Nii et ma saan sõita tund 20 nende mannerguga ja enda autoga saame 48 korda 2. Ma saan 3 tundi veeta mannergus. Pärast seda ML-iga õigul sõita. Ja me teeme laivi siit boksist, et siin on ka 2 rendimeeskonda nii-öelda, et rahvast on palju meil. Valmistatakse ette laivi ja valgus on, praegu pannakse kaamera nurkasid. Meil on need 3 laivistaari on seal. Mannekenid. Lehvitage, jah. Lehvitage, te olete telekas. Ema, ma olen telekas. Siin on see, mida pilti nagu nähakse laivis, inimesed saavad vaadata. Me oleme päriselt, oleme seal laivis. Ja siis 3. värk on siin. Režii on siin. Timitakse asju ja siin on 3 pilti veel. Ja nii edasi kõik. Ja siis on lounge'i ala. Ja siis selja taha veel vaatame, siin on veel palju võidusõitjaid. Nii et mingi hull mäsu käib. Jah, te olete ka võidusõitjaid? Kindlasti. Nii et vaatame, see on siuke behind the scenes kiire, vaatame, mis juhtuma hakkab. Mis sa ennustad, Ringo, mis juhtuma hakkab? Kuule, me oleme nagu ühes paadis, 3 autot on. Esimene, teine, 3, miks meie olla? Lepime kokku, jah. Teeme ära. Much later. No näete, selline oligi meie päev. Ma ei tea, palju siia sõiduklippe ja asju ka jäi. Aga meie tõmbame siit otsad lõppu. Pikk päev on olnud, mul keel sõlmes. Ja 8 tundi sõitu läbi, Mannerg vestis vastu. Mannerg on müüdud, uus omanik Rauno, palju õnne, 920-30 eurot, mis see oli? 920. Ja kestis vastu ja kestab edaspidi ka loodetavasti. See, mis toru vahele käib. Mis tegema hakkasid? Sama mõtlesin, et teeks paar tarb mannergu. Uus omanik tahab järgi tulla juba? Jep. Paneme siis otse, kuna see kraan on juba mitmeid kordi katki läinud, siis ma ei tea, uus omanik võib ise otsustada, kas ta tahab seda kraani tagasi panna või mitte. Me oleme ostnud 30 euroseid kraane, 50 euroseid kraane ja ma ei tea, viimane see vist oli lausa 80 eurone. No kurat, ei kesta. Võib-olla mis ta ei kesta ka, ma tegelikult tean, mis see on. Meil on pidurivõimendi alles. Ja vaata võimendiga, et sa surud seda nii jõhkralt, et sa surud seda mansetti nagu üle ja katki vaata. Et ta on ikkagi mõeldud ilma võimendita, kestab ta kauem. Nii et taastame algse olukorra. Juba mitu päeva tulnud. Et süütlane on siin siis, kelle pärast me Mannergust oleme ilma jäänud. Poiss tahtis, isa on kaamera taga, isa pidi ostma vist on ju. Ja surume kätt siis, olete uus autoomanik, uus õnnelik omanik. Vaadaks, kas te rooli taha ka mahutame, jalad ulatuvad pedaalideni. Vist ulatuvad. Padi pepu alla ja käib küll. Et nagu me ikkagi kuulnud oleme, et tulevane noor autosportlane, et noored rajale käinud mitu korda sõitmas juba, et nüüd on siis päris enda auto. Legend on siis sinu hoolitseda eest hästi ja toosid palju karikaid. Meie karikate toomisega hakkama väga ei saanud. Vist kaks karikat oleme Mannergust saanud. Või selle autoga ühe vist? Ühe, jah. Nii et ots on lahti tehtud, et sa saad edasi panna. Ega midagi ei ole, meie teekond siin saab läbi, paneme selle auto käru peale, pesime puhtaks, panime varused kaasa kõik ja näete siis seda Lõunamaa metsade vahel vuramas või võistlustel ja radadel. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja selline oligi Mannergu episood. Algas õnnelikult, lõppes kurvalt.